Спортивная школа в столице республики действует на протяжении десятков лет. У нее большой послужной список. За все эти годы она воспитала много именитых спортсменов, прославивших нашу республику на весь мир. Сегодня мы пришли в очередной раз узнать и рассказать о новых достижениях юных спортсменов. Юные осетинские спортсмены в очередной раз показали высокий уровень мастерства. Наши боксеры стали победителями международного турнира в Абхазии. Соревнования посвящены памяти мастера спорта СССР Георгию Блабу. Ежегодно на турнир приглашаются спортсмены из Южной Осетии. На этот раз республику также представляли спортсмены из разных боксерских школ. Две медали высшей пробы завоевали Александр Тибилов и Сергей Лулоев. Александр и Сергей провели блестящие бои и получили безоговорочные первые места. Дыууӕ фыццаг бынаты райстам, иу Дменисы секция боксӕй Лулоты Сергей рамбылдта 75 килойыл восьмой год тостав. Ма иннӕ та Тибилов Александр, уый та шестой год тостав, уый дӕр 75 килойыл. Кӕсы ма гӕрӕстӕмӕй синуджы лучший боксер турнира дӕр. Александр Лолоев поблагодарил всех, кто помогает в организации поездок на соревнования. Бузныг ныхӕстӕ мӕ фӕнды зӕгъын Дменисы секция боксайӕн херен дӕр мӕ алы хатт дӕр баххуыс кӕнын байдауы Икаев Руслан Кузьмич, кӕсы Дменисы рашӕвгӕйрын Жажыхъӕ вице-премьер у. Мӕ ӕрмӕст поездкотӕн нӕ, фӕлӕ нын алы хатт дӕр всесторонний помощь оказывать кӕны. Ноджы ма нӕ стыр бузныг ныхӕстӕ фӕнды Кочиевӕн та баххуыс кодта нӕ президент Гаглойты Алан Эдуардович, йӕ сӕрӕнбон бирӕ. Тибилов Александрӕн та баххуыс кодта, йӕ сӕрӕнбон бирӕ уымӕн дӕр. Джиоев Алик Жаве спорты хистӕр. Сергей Лулоев из села Дменис тренируется у своего однофамильца Александра Лулоева. Еще один тренер чемпиона Булак Утулов. Секцию бокса в селе открыли 4 года назад. Зал построил выходец из села Руслан Икаев. Для спортсменов там созданы все условия. Они обеспечены необходимым спортинвентарем. В разновозрастной группе насчитывается порядка 20 спортсменов. Ребята уже показывают достойные результаты на различных соревнованиях. Условия же практически, ну, алшы дӕр ис. То есть зал дӕр йӕхӕдӕг сарӕзта Руслан. Постоянно же сӕвӕччигӕн иу 6-ӕрдӕс сывӕллон. Иннӕтӕ куы ӕрбасӕнджи бон, куы иннӕ бон не рбасӕн, ну, сывӕллӕттӕ куыд вӕййынц, афтӕ. Курӕг ма дӕн ноджыдӕр сӕ родительтӕй. Сывӕллоны куы уазай, уӕд сывӕллонӕн йӕ зӕрдӕ ӕрмӕстдӕр хъазынаг у алы хатт дӕр. Сывӕллоны гыццыл оставлять кӕнай ахуырмӕ дӕр, тренировкӕмӕ дӕр сӕ. Александр Тибилов забрал не только золотую медаль, он также удостоился звания лучшего боксера турнира. Он провел три схватки и два из них выиграл досрочно, в последнем третьем раунде одержал победу по очкам. Тренироваться он начал в секции бокса в поселке Дзау, затем перешел в ДЮСШ. 2 года боксер усердно тренируется под началом Родиона Кумаритова. Александр подает большие надежды, считает тренер. Мӕхи зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыди волейбол лӕппу с характером. Ну, конечно, я райстон, кусам офтам. Тынг довольный я баззадтӕн. Фӕстаг рӕстӕджыты вообще тынг хорз ӕвдисы йӕхи. Шӕвнӕм Тибилов горӕтмӕ тренировкӕтӕм жавай. Афтӕ нӕ попыткӕтыл сӕ алы бон дӕр. Мӕ фӕнды сывӕллоны тренировкӕ кӕны, кусы ӕмӕ йӕ результат дӕр зыны. Фӕстаг рӕстӕджы дӕр мастер хӕссын байдыдта фыццаг бынӕттӕ. Мӕ тынг довольный дӕн. Тибилов ма ос сарайнавон йӕхи хорз кӕй равдыста, уымӕй ма нӕм предложение ӕрцыди Москвайӕ турнир всероссийский турнирмӕ осымӕй кӕрон уыдӕм дӕр сӕттӕ кӕнӕм. Ӕмӕ ныфс ис, уым дӕр сыгъзӕрин майдан кӕй ӕрхӕссын. Мы хотим показать всему миру, насколько талантлива осетинская молодежь. И, конечно же, продолжим тренироваться, отмечают боксеры. Дӕр кӕс боксер дӕр жаху фӕлӕ мӕн мӕхи фӕнды цӕмӕй мӕхи история мын уа мӕхӕдӕг искӕй зӕрдӕмӕ ссӕуын искӕй кумирун. Ӕз иу хъӕла кодтон ӕмӕ рамбылдтон ӕмӕ райгонд баззадтӕн. Дарддӕр дӕр цӕттӕ кӕндзӕн, цӕмӕй мӕ результаттӕ хуыздӕртӕн хуыздӕртӕ кӕной. Ребят в стремлении достичь высоких результатов поддерживают друзья и родители. Мӕ мад мӕ хъомыл кӕны иунӕгӕй ма стыр бузныг уый мын стыр мотиваци мын дӕтты мӕ мад мӕ сӕрӕнбон бирӕ. Директор школы бокса Мурат Кукоев поблагодарил тренеров и спортсменов за такую самоотдачу. Алы аз дӕр уазын байдонч. Мӕ таджы мах нӕги алы хатт дӕр хайад райсын байдам. Мӕ таджы ери дӕр райстам, мӕ райгонд дӕн, конечно. Сейчас югоосетинские боксеры принимают участие на турнире, посвященном Мурату Гассиеву. И их Южная Осетия также ждет с победой. Агунда Губозова, Александр Кочиев. Информационный выпуск сегодня.